dzisiaj 10. Już otwieramy paczuszkę 10. Jaki brązik będzie tym razem? No, jaśniejszy kolorek, jaśniejszy. A, tam to jest taki. Taka, no faktycznie musztarda. Taki ładny kolorek. Tak. I od Misali 10. Tak. Otwieramy. Ale sparkle. Jaki błyszczący, śliczny granat. Ojej. Ale piękny kolor. Takie gwiaździste niebo. No cudny jest. Cudny. Prześliczny. Więc teraz się już przedstawia kolekcja, tak? Tak. Ładnie. Tu mamy 10 grudnia. 14 dni do Wigilii. No, a ja dalej w lesie i w Sopocie, ale jutro wracam. Dzisiaj byliśmy w Wejherowie, jak widzieliście wcześniej. I tam wstąpiłam do cukierni i kupiłam sobie kilka pierniczków, bo na te pierniczki to już miałam ochotę od 1 listopada, czyli no jakieś 1,5 miesiąca. Takie oblane czekoladą, proste pierniczki. I jakoś tak w domu zapominałam, a teraz jak zobaczyłam w tej cukierni, to po prostu w lokalnej cukierni, zatrzymaliśmy się przy lokalnej cukierni. Ale to ciasto z galaretką jest przepyszne i to jest ze spółdzielni z Połem, z takich delikatesów z Połem, takich naprawdę, wierzcie mi, przypominają mi się czasy PRL-u, są tutaj niedaleko mnie, w Sopocie te delikatesy i mają naprawdę bardzo dobre wypieki, bardzo dobre. No ale tak, nie o tych wypiekach chciałam, chociaż ciasta naprawdę dobre, poprawiły mi energię, bo jak przyjechałam z tego Wejherowa, to po prostu odcięło mnie, naprawdę, kompletnie mnie odcięło, chyba 2 godziny spałam. No i już jestem trochę zmęczona, bo jednak codziennie, przez cały tydzień, oprócz niedzieli, bo w niedzielę mąż był sam u mojego taty, bo ja już po prostu leciałam z nóg. A teraz znowu takie, no dużo tych kilometrów jest. No jutro też jeszcze się wybieramy w jedno miejsce, tam pewną sprawę zobaczyć, załatwić. No ale jak wszystko dobrze pójdzie, to wtedy Wam powiem, a tak to nie będę nic mówiła, bo znowu zapeszę, wiecie jak to jest. No i tak, o tej cukierni powiedziałam, bo tam były duże, no te włosy mi tak tutaj odstają, ale no tak. Ja mam problem, dobrze, zmienię temat. Ja mam problem z tymi włosami od 3 lat. Od 3 lat. 3 lata temu, czyli w 2021 roku, zaczęły mi wypadać włosy, ale to tak naprawdę ja straciłam bardzo dużo włosów. Tak myślę, że około 65–70%. Na początku myślałam, że to jest spowodowane szamponem, ale używam ciągle tego samego szamponu, więc od lat. Ale okazało się, że to z tego dużego stresu, który mam. I tak po kolei coś mi tam wysiada, no i przyszła kolej na te włosy. I zaczęły mi te włosy odrastać, ale one nie odrastają tak, jak powinny, tylko po prostu no, są tutaj takie, widzicie, takie zupełnie to jest nie do ani zakręcenia, ani... Ja myślałam, że one tak odrastają, ale fryzjer mnie uspokoił, w cudzysłowie oczywiście, powiedział, że nie, że to są takie właśnie niedobitki. Także ja mam duży problem teraz. Te włosy już mi oczywiście nie wypadają. One wypadają mi tak jak takimi kępkami całymi, tak jak Bielce, ta sierść, co wczoraj Wam opowiadałam. To ja tak straciłam włosy w jeden wieczór.
No ale dobrze, no nie o tym chcę i nie chcę o smutnych tutaj rzeczach gadać, tylko po prostu o tym, co się dzieje na bieżąco. No ale żeby się tak trochę też przed sobą usprawiedliwić, że te włosy są takie nieujarzmione. O, widzicie tutaj ze środka na przykład mam coś takiego i to tak, ani nie zakręcę, ani nie przygłaszczę, nawet nie da się tego zrobić odżywką żadną. No po prostu tak, no taki kłopocik. Ale dobrze, zaczęłam zszywać ten sweter, bo chcę go sobie jutro założyć. On nie będzie zablokowany, ale to mi kompletnie nie będzie przeszkadzało. I dzisiaj chcę sobie go zszyć do końca. Zakończyłam tutaj tak normalnie takim zakończeniem, jak się zakończę, tak, no wiecie, nie metodą włoską, tylko tak z dwóch oczek jedno, z dwóch oczek jedno, ale zostawię sobie długą nitkę, pochodzę i zobaczę, jak mi będzie. Nie, ja to chyba obcięłam tą nitkę, to najwyżej drugą sobie założę na igiełkę i jak mi się faktycznie nie będzie to podobać, to przerobię to na zakończenie metodą włoską. A tutaj normalnie muszę sobie to zszyć i jak widzicie używam takich klipsów, które są bardzo popularne w patchworku, ale one niekoniecznie służą no niekoniecznie trzeba je używać, znaczy można je używać w patchworku. To są takie klipsy z Clovera, one są bardzo mocne i są też różnej długości. Ja mam też takie jumbo, takie długie, a te są takie standardowe. W zasadzie one najpierw były tylko czerwone, a teraz to już są w różnych kolorach. Ja je używam do wielu rzeczy. Tak, na początku to te klipsy bardzo dobrze trzymają lamówkę, jak się podszywa ręcznie albo nawet maszynowo, to jak się zawinie taką lamówkę, to po prostu takim klipsikiem jak się przypnie, to ta lamówka bardzo dobrze trzyma, nie przesuwa się i można sobie ją albo ręcznie, albo maszynowo przyszyć. Natomiast ja używam tych klipsów do różnych rzeczy, widzicie, nawet w wycianinach tutaj, o, żeby sobie te paseczki tutaj równo ułożyć, żeby mi się to nie przesunęło podczas szycia. To sobie takimi klipsikami właśnie pomagam. I do jutra chcę do jutra sobie zszyć, no tu nie jest dużo pracy, jakieś 15-20 minut, więc na jutro chcę założyć sobie ten sweterek. Zwłaszcza, że mam takie właśnie wiśniowe spodnie i bardzo mi będzie pasować do tego. No jak widzicie, dzisiaj wczoraj byłam w kamizelce tej z jedwabiu. Och, ta kamizelka to jest super. Muszę Wam powiedzieć, że zrobię sobie chyba jeszcze jedną. Ja kupiłam, pokazywałam Wam, ja kupiłam wiśniową, taki sam ten jedwab, ale na bluzkę dokupiłam sobie więcej tych moteczków i w biferno i na bluzkę sobie kupiłam i chcę sobie taką samą zrobić bluzkę, to znaczy tak jak tą kamizelkę, tylko bluzkę. Ale ta kamizelka mi się sprawdza niesamowicie. Ja już tak dawno nie miałam kamizelki żadnej i no często ją noszę i tutaj tak, tu rękawy to wcale nie jest zimno. A nawet wychodziłam na stacji benzynowej, to miałam tylko tę kamizelkę i taką lnianą bluzkę na sobie i naprawdę, no wiało, wiadomo, ale sprawdziła mi się ta kamizela. Także chyba sobie jeszcze zrobię jedną, oprócz tej bluzki, to i chyba jeszcze z jakiegoś innego koloru. Tam jest kilka kolorów, może się wstrzelę, może nie wykupili, może mnie nie wykupiłyście. Ale to muszę sprawdzić i faktycznie jestem bardzo zadowolona z tej różowej kamizelki. No tak, dzisiaj mam sweterek pod tytułem Kawowy mus no i wprawdzie jeszcze nie mamy 25 roku, ale ja już jestem, że tak powiem, w temacie, już jestem w temacie. I co jeszcze dzisiaj chciałam powiedzieć? Przeczytałam bardzo fajny komentarz pod wczorajszym filmem i chcę się do niego odnieść, odnośnie ASP. Otóż tak, to zależy właśnie, jeżeli chodzi o ten kunszt i o to rzemiosło, o którym Wam dosyć długo opowiadałam. Może to było nudne, ale no tak miałam potrzebę wyjaśnienia pewnych rzeczy. Ja miałam dużo szczęścia. A poza tym tak, no
nacisk na rysunek jest bardzo duży na grafice, a ja zaczęłam studiować grafikę. Ja chciałam studiować malarstwo, no ale zaczęłam studiować grafikę. No i wiecie, no wszyscy graficy świetnie rysują, to jest po prostu podstawa. I ja miałam bardzo dobrych wykładowców z rysunku, z malarstwa zresztą też miałam szczęście, ale z rysunku miałam bardzo dobrych wykładowców. No i w ogóle ta grafika, ten cały pierwszy rok to przeszłam bo miałam i kresłodruk, i wypukłodruk, czyli linoryt tak zwany. No i po prostu rysunek to jest podstawa na grafice, no i tyle. Dlatego ja mam dosyć dobre rzemiosło, jeżeli chodzi o rysunek, o tą perspektywę, o proporcje, no i tak dalej. Miałam takiego profesora też na pierwszym roku na grafice, on już nie żyje, nazywał się... oj, nie pamiętam, ale to dawno było, no i... O rany, nie przypomnę sobie teraz. Mam kilka nazwisk w głowie, ale to nie są te nazwiska. I on właśnie, on uważał, że nawet konia można nauczyć rysować, bo to jest tylko i wyłącznie mierzenie i przenoszenie tego mierzenia, tych proporcji, odpowiednie mierzenie i przenoszenie na papier. Więc obojętnie czy węglem, czy ołówkiem, to bez różnicy i no, on potrafił po prostu tak wyłożyć wszystko, tak, wiecie, bo to zależy od wykładowcy. Jeżeli jest wykładowca taki, który ma podejście, to bardzo szybko można wszystko jakby przyswoić. No i tak, no ja miałam szczęście akurat. Do niektórych nie miałam, no wiadomo, no, nie każdy jest super, ale no, generalnie nie mogę narzekać. I na Akademii w Krakowie, później jak się przeniosłam, to wybrałam sobie akurat taką pracownię, która mi odpowiadała, czyli takie malarstwo tradycyjne, bo ja lubię malarstwo takie klasyczne. No i tak, no i tyle. Także no dużo trzeba było mieć też dużo szczęścia, ale też słyszałam właśnie opinię, że nie każdy miał takie szczęście i nie wyniósł nic, czy tam bardzo mało z tej akademii. No ja miałam i byłam w pracowni tkaniny również, malowałam na jedwabiu, robiłam batiki takie, no profesjonalne można powiedzieć, to nie była zabawa. No ale wiadomo, że na Akademii to są jakieś wizje, jakieś takie... no inaczej się patrzy. Czy warto iść na Akademię? No są różne szkoły i różne opinie. Ja uważam, że warto, chociaż Akademia zatraca taką świeżość w postrzeganiu świata, taką lekkość. I rzeczywiście moje malarstwo się bardzo zmieniło. I podejście do malarstwa bardzo się zmieniło, no i do rysunku również, do tych wszystkich jakichś takich sztuk. Ale ja uważam osobiście, że warto. No, ale są różne opinie. Na przykład mój starszy syn uważał, że nie warto. No i tak. A młodszy uważał, że warto. No widzicie, no tak to jest, no co kraj to obyczaj, co człowiek to zwyczaj, co człowiek to opinia. Tak to już jest na tym świecie. No i to był taki fajny, ciekawy komentarz, no i tak mnie właśnie, tak się zastanowiłam nad tym, jak to było, no i tak doszłam do takich wniosków, którymi się z Wami podzieliłam. A teraz jeszcze o tych szpatułkach chciałam, bo też przeczytałam komentarz, że fajną szpatułkę mam. No tak, ja jestem fanką szpatułek od pewnego czasu. Wam pokażę tutaj, kilka mam, przywiozłam sobie tu, ale też część mam w domu jeszcze w Pszczynie. No więc tak, szpatułki generalnie mam okazjonalne i poluję na nie. Oprócz takich ulubionych, która mam taką zwykłą szpatułkę. Ona jest super właśnie do wybierania jogurtu ze słoika. To jest super szpatułka, to jest moja ulubiona. Tak.
To jest moja ulubiona szpatułka do wybierania ciasta z dzieży, z tej misy, z miksera. Ona jest rewelacyjna, po prostu nic nie zostawia. Ani ciasta drożdżowego, ani ciasta takiego babkowego, czyli kręconego, ucieranego, ani kremu, jak robię na przykład krem do cynabonsów. To po prostu ona rewelacyjnie ściąga ze ścianek. Nie każdy silikon taki jest, naprawdę, nie każdy. Ta jest super, jak ona by mi zginęła, to ja bym po prostu płakała po niej. No żarty oczywiście. No i co jeszcze? Oczywiście mam kilka takich szpadłek okazjonalnych w sensie moim, czyli wiedźmowym. I mam tak, Cheers Witchers. Taką mam szpatułkę. Dostałam od koleżanki ze Stanów. Tak. I tutaj fajnie jest, bo właśnie no na niektórych, bo nie na wszystkich, niektóre są po prostu tylko takie z obrazkami, ale ta jest fajna, bo tak, z tej strony ma tu obrazeczek, a z tej strony ma przelicznik. I w związku z tym wiem, ile kapsów, ile tablespoonów, ile jakichś innych, ile co tu ma, i ozów i tak dalej. Także wszystko jest tu przeliczone. Ojej, bo tu mi zaraz spadnie. Przeliczone jest właśnie na mililitry również. Tak. To taką mam też ulubioną, moją od koleżanki dostałam. Tej jeszcze nie używam, to sobie kupiłam razem z takim wałkiem, ale ten wałek gdzieś... Przepraszam. Wysokie łóżko. Gdzieś sobie zapodziałam. No więc tutaj mam jeszcze też... no nie widzę tutaj, no ale Wy pewnie przeczytacie. I tutaj też jest przelicznik. Tu też jest przelicznik na te wszystkie miary amerykańskie i nasze europejskie, czyli anglosaski system i europejski. No mam oczywiście taką, a ona jest pusta, czyli tylko taki kościotrupek. O, tutaj mam właśnie też taką, to dostałam dawno temu w prezencie od jakiegoś, w jakimś sklepie zamawiałam duże zakupy i dostałam w prezencie taką. Ona też tutaj ma takie przeliczniki. Nie, to chyba w tę stronę jest. O tak. Chyba tak. O, jak to tam? Tak. Ta też jest dobra, ta też jest fajna. I mam oczywiście jeszcze taką małą. Zginęła mi jedna właśnie taka szpatułka i nie mogę jej znaleźć. To jest taka z takim liskiem. O, ta też jest taka... Nie, drugą mam, bo to były dwie w komplecie, drugą mam w pszczynie. Taka łyżeczka jest, ale nie z liskiem, z dynią chyba, a nie pamiętam. Tak, to z takich małych. Tu oczywiście mam na Wielkanoc, tak, taką. No i oczywiście okazjonalną na Boże Narodzenie z autkiem. Także jestem fanką szpatułek. Jeszcze mam dwie szpatułki od takiej znanej projektantki w Pszczynie zostały. To kiedyś Wam opowiem o nich. Kupiłam sobie te szpatułki, kupiłam sobie w Rammstein, jak prowadziłam warsztaty patchworkowe, to znaczy warsztaty spikowania dla Amerykanek w bazie wojskowej w Rammstein. Tak, kilka lat temu to się zdarzyło i ja, Polka, to taki paradoks w ogóle, ja, Polka, prowadziłam warsztaty spikowania dla Amerykanek. Także tak, i tam poszłam do sklepu i kupiłam sobie takie dwie szpatułki od takiej znanej projektantki, ale o tym, to ja to powtórzę się tam kiedyś i Wam opowiem o tym. I o tych warsztatach Wam też mogę opowiedzieć. No, a poza tym jeszcze co? No poza tym to, że jak byłam ostatnio w TK Maxxie, to kupiłam sobie taką tkaninę i to myślałam, że to jest obrus kwadratowy, bo oczywiście nie doczytałam, że to są napkins, czyli podkładki.
I mam takie 4 podkładki, a chciałam kwadratowy obrus, a tylko były bieżniki. Tak, takie 4 podkładki, one są dosyć duże, od Ralpha Laurena i lubię bardzo tę firmę też. I co? I pomyślałam sobie, że teraz je wezmę do domu i przyszyję jedno do drugiego i będę miała kwadratowy obrusik na taki mały stoliczek, bo ja tu mam taki mały stoliczek. Także sobie takie, no jestem trochę zła, bo myślałam, że to już jest gotowe, a mam robotę. Ale dobrze, że je otworzyłam w ogóle, bo tak to by mi zostały takie. No i tyle. Jutro wracam do domu, ale jeszcze będziemy gdzieś tam zbaczać na chwilkę, więc też spróbuję Wam coś nakręcić, tak zwany kolejny film drogi. Małgosia robi teraz filmy drogi. No, ale no cóż, jeszcze widzicie i tak znalazłam, bo też jak się pakowałam do tego magazynu w marcu, a było to naprawdę hardkorowe, bo to tak bardzo miałam niewiele czasu, żeby wszystko spakować. I no 90% domu spakowałam w zasadzie chyba, nie wiem, w 2 tygodnie niecałe. To coś mi zostało w garderobie jeszcze i została mi taka jedna, znalazłam, przywiozłam sobie tutaj, taka fajna podkładka z ciastkiem, który ma kakao z marshmallow. Oczywiście pikowana przeze mnie w takie nie wiadomo co, ale bardzo lubię te podkładki, ale ten wzór, ja to robiłam na hafciarce, ale teraz sobie pomyślałam, bo ja tak odchodzę, bo to jest taki slow life u mnie się zaczyna powoli i slow sew, czyli takie powolne szycie, slow knitting, no i slow stitch, więc nie wiem, czy nie będę sobie tak sobie pomyślałam, że przecież ja sobie mogę taki obrazeczek wyszyć takim ściegiem i tak delikatnie, powolutku, żeby się nie spieszyć. I nie wiem, czy tak nie zrobię, takich podkładek. No, dużo mam pomysłów w głowie, trochę jestem przeładowana tymi pomysłami. No, ale... A może się coś z jakiegoś pomysłu urodzi, bo to wiecie, no, jak się jest kreatywnym, to jak się zaczyna fokusować na pewną rzecz, to potem tylko się myśli o tym i o tym i o tym i o tym, i jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to. I tak trudno się zatrzymać. I ja teraz staram się po prostu trzymać się w ryzach trochę, czyli żeby się tak nie rozpędzać, tylko troszeczkę tak właśnie zastopować i powolutku sobie coś na przykład wymyślić i to zrealizować, a nie tak jak w patchworku miałam na ostatnim etapie, to już tak było, że ja Wam wspominałam w którymś filmie chyba, ale to dawno było, że ja szyłam bardzo dużo patchworków i szyłam od początku do końca i projektowałam te patchworki też i od początku do końca i w pewnym momencie miałam tyle pomysłów w głowie i co chwilę, to dosłownie to były minuty, że taki i ja ciągle tylko to w komputerze robiłam, spisywałam to i dochodziło do tego, że już nie szyłam całych patchworków. Najpierw szyłam same topy. Top, że nie pikowałam tego, tylko zostawiałam te topy, ja mam mnóstwo jeszcze topów niewypikowanych. A potem już doszło do tego, że ja miałam tyle pomysłów, że szyłam tylko po jednym bloku, bo zszyłam blok, pocięłam, zszyłam blok i już miałam 3 inne pomysły. No więc stwierdziłam, że użycie takiego bloku jest dużo szybsze, a patchwork to później zrobię, ten top to później doszyję. No i tak się zakręciłam w sumie i pomyślałam sobie w pewnym momencie stop. Koniec, nie szyję żadnych patchworków, bo po prostu się wykończę, bo to naprawdę się nakręca człowiek. No i teraz z tymi włóczkami też sobie już zrobiłam stop, ale bardzo Wam dziękuję. Dziękuję jednej z Was za powiedzenie, kiedy napisanie informacji, kiedy się otwiera sklep Biferno w Krakowie, bo
Jak jutro jest środa, jak jutro wrócę do domu, to mam czwartek, piątek do odpoczynku, a w sobotę do Krakowa pojadę. No przecież ja nie mogę odpuścić, no takie wydarzenie, no nie mogę odpuścić, żeby nie być. Poza tym, no ja tam lubię Biferno, lubię Motkomanię, lubię Biferno, no bo znam po prostu te osoby, które prowadzą te sklepy. Inne pewnie też bym lubiła, ale nie znam, więc no tak znam te dwa sklepy, tak naprawdę sporo zakupów robię w tych dwóch sklepach. No w Kokonkach też robię ostatnio dużo zakupów, no ale Kokonki daleko, więc no tu bym miała bliżej, ale droga paskudna, bo w takie Esy Floresy, jak Wam wspominałam już, ja nie do końca tak lubię zakręty, czy łuki to się nazywa, łuki, a dla mnie to są zakręty, bo to takie te łuki dosyć spore. No to tyle. Nie wiem, czy będę miała siłę iść na spacer. Jak będę miała, to może Wam nagram znowu z nocki, bo podobno się uspokoiło. Nie ma takiego wiatru i wczoraj to wiało naprawdę. No nie pamiętam, żeby tak wiało tutaj. Odkąd przyjeżdżam tu od kilku lat, to nie pamiętam, żeby tak wiało. No ale to tyle. Jutro film również się ukaże, mam nadzieję. Będę miała Wam o czym opowiedzieć. Muszę sobie znowu zrobić plan, bo ja zaczynam planować. To no zmiany, aż się sama dziwię. Ale to dzięki Wam, dzięki Wam. I tak, oczywiście dziękuję Wam za komentarze, dziękuję Wam za łapki w górę, bardzo się cieszę, dziękuję za subskrypcję. Chcę więcej, oczywiście, chcę więcej. Jeżeli możecie, to oczywiście poświęcajcie czas, bo dla mnie to jest bardzo ważne, bo to jest taka właśnie komunikacja między nami. Wtedy ja widzę, że jest ta komunikacja. I co ja jeszcze miałam powiedzieć? No oczywiście chciałam Wam powiedzieć, że bardzo dziękuję, że jesteście ze mną dzisiaj, że spędziliśmy razem czas, że no szkoda tylko, że nie ma takiej interakcji, no ale no cóż, no to tak jest w tych vlogach. Ale chętnie czytam Wasze komentarze i naprawdę jak już ten vlogmas się skończy, to myślę, że już wrócę do takiego trybu, gdzie odpowiadam na bieżąco na te komentarze. Chociaż dzisiaj poświęciłam chwilkę, dosyć długą chwilkę i odpowiedziałam na zaległe. No nie gniewajcie się, że tak długo czekaliście na te komentarze zaległe, bo kilka miesięcy naprawdę, ale nie chcę zostawiać tego bez mojej takiej odpowiedzi. Nie chcę Waszych komentarzy zostawiać bez odpowiedzi. Tak jak powiedziałam, ten vlogmas rządzi się troszeczkę innymi prawami, no ale jak się skończy, to myślę, że wrócę już do takiego trybu standardowego, powiedzmy. No nic, trzymajcie się, spokojnej nocy, spokojnej nie, miłych snów Wam życzę. Jeszcze a propos spokojnych nocy, mam taką przyjaciółkę w Łodzi i tak sobie korespondujemy, znamy się z Facebooka i tak sobie korespondujemy i kiedyś jej napisałam: spokojnej nocy Ci życzę, a ona mi na to: a co ja na wojnie w okopach jestem, żebyś Ty mi spokojnej nocy życzyła? I tym optymistycznym akcentem życzę Wam niespokojnych nocy, wspaniałych snów i do zobaczenia jutro. Pa, pa! No dzisiaj takich bałwanów nie ma. Dobra.